A ver, ya que más rápido el aceite. Ya. Sí, mira, ya se está apagando. Ya está. Como pete, vas a flipar si peta. Va a ser la tapa para arriba. No te hace, ¿no? Es un agujero, ¿cómo va a ser? No, sí, pero la leña se ha hecho ahora de puta madre, eso te lo digo yo. Mira, que he visto ya estaba... Señores, saluden. Hola. Viva la contaminación, decimos que sí. Enfoca el pastel. Esto es un pastel, Esto es todo oscuro, ¿eh? Contaminación de la... que no se lo come nadie, pero está buenísimo. Haz el anuncio, Vanessa. Vanessa, haz el anuncio del pastel. Enfoca el humo. Espera, no, ya he enfocado. Yo, me no lo dudo. Opto por la tarta. Siempre queda la Cristina. Los Ferrero Rocher. Caca de la vaca, esto. Si quieres de la Cristina, que si no, me dice Cristina Cortés. Está pegado en la mesa,